kapani takut tipe kesong ang tong dikemol som lukun nikok tini ang paisok paika sini kila am cainyo hek kami ketal thang noklawo tini palai jagai tongo ketengma bisi romaino jeng tini nugoi man sinai nugoi baman kha tini bisi palai jang mani apro to iwe sini kila ni warrior ros sini aro sini an kan tongo madam songno ang bron khokte sing khnale na tini tamne bai palai jakha apno jering jeng nalene acha madam naron sing sinai ketengma bisi romaino jadi godin dore romai tiring tini jeng nugui mankha palai mankha tiring tam no hina apro kisa sagre bila joto no Tripura sini joto sini borok to phate kubung to pharang no bo tini jeng ornyo kila hangkor kila ni kaisa school ma to tei sini khapang kwar khlai joto no sini khapang ne hamjak mung dei phaika ham besi ketal sini tiring humani keno besi ketal marawoi 590 AD apro sini jojaro phak raja hamthor pha bohno bono bo wancha eba keno kubundo pharo wancha no sinai directly borong ni angkoro tabone Tripura ni map ahai tongmania kebangma area wancha ni area rogo sini raja jini mani mane keplaing mani abani bagai bo khatung khaja khlai kaisa keplaing mani asal no palai mani te apro no kaisa muito narangna ni bagai keplai raja mani abano muito narangna ni bagai tiring hani hazak mani tiring apro ni simino calendar bangor tabone sai 590 AD ni simi sesi no tiring amok katalia baksa hona ni nayo je abo Christian rok ni hnai baksa ka sawo abo tomahane nangnung ya abo haino ere abo no tikhai lai mane hnai asole abo Christian ni buya nangnung ya buya amo kaisa chini Tripura hani raja bo hamthor ba raja bo raja bir raja mane abo ne kaisa mukh munar ni bagai chini tabo sal tal eba khani bisini lekha mani no nahari no tabo joto chini dofaro Tripura hak nangai tabo tini hai salo joto sara Tripura joto chini bises klai chini CM eri sini je cari phanga dong tongmai bo belai khana saktar mani bagai sini aro sara Tripura rajya bises ke ADC area even ADC area ni baire bahai no tabo Agartala hai stable ground no tabo palai jagai tango tiring means bisaka era jeta era hamani bo khane bisalai je kaisa bisimalai mani a duration no era abono chung again ke Tripura mane abono no tiring hano inka oro jaga chung abono no sinani nango je o tiring hamani abo chini kaisa sinimong kotor ma kaisa raja no muito khlai mani baklai te apro chimi no chini bebak le khamro sijagai phai an mangai chung abono belai ke important thai chini next generation no chung cyclang thai jate khlai chini hukumo no narangna ni bagai chini bebak kamajak no dewesa among khai sarai to bonani bagai omo kaisa sal ni mari kotor obong ha tabo khano 1433 te abo ta 12 ta ni poring khane chung tewesa 1433 na manai tabo 1420 32 choli chung 12 ta ni poring khane chung 1433 na manai chini kisi sa bhul khlai ma hainga bo lekha thaniwo baksa 1434 hi sawa 1434 ya 33 abono kokoboi abone bangai joto Tripura hasini chini bororok no abono no chini aro kila hangkoro tongoi orno chini parakatal thang noktawa tongoi chini hajak mung chini khapur mung joto thani happy new year ni tring bisino yaparo acha madam 23 বছর বিশ তামনে বাই গ্যাপ খান নাঙ্গা 23 বছর বিশ abo khana ang belai khano abo khe dukho nangna ni kok to mani khana chung India government by jepro chung march khlaile apro ni poring khana chini hukumo eba khana chini joto chini aigini raja ro khlai thangmani ro abaro no bebang no kamaro ro kha even chini boro ro ni hathai hapung bebang ni bumung kamana chengkha phatar hani boro ro phaimani pore boro ni kok bai chung adop ngui thangkha engke bon bisingo no chini
kamung sumung hoite politically socially sini customs thumprena kamawi thangka sini right kamawi thangka aboni sate sate ang kaya kok sanani musu India government by ta sini Tripura ni halok bolai mani bising ti khlai jong naikha khena kahamung mani se hamyan ma nokjago abono ang jora belai khena bkha kostro nango tini bochengle rape gang rape eba khena sini mathai sokthai kabang manu toisi jongla fight khlale matongkho haibana tuluk agi 1991 rogo Ganganagar hai jaga wo belai khena kirilai lachilai otring na mapalai lemani pia batabo oboso jora song agolai phaika chini bubagra ni naikol mani bai jong belai thansa khlai bos kango song agolai dongo bebak non jong tabo tisa sai phai dongo abani bangai belai khena bubagra no belai kha hambai maro tei chini Tripura saro jong tabo joto thansa ngai je khorang tisa mani mari jong tabo Christmas no bosong Christmas no जनजाति सुरक्षा मंच नि कैसा खरंग ति सामाने आबन बजों कम से कम डेडलेस लाइले रमाखा ते कब्रो स्क्रिप्ट न तुइ बहाइन जों तब बेलेखा फाइट खाइ तब बेलेखा न बुचका आगो जा आबनो अच्छा 23 বছর পরে जों दिनै नुइ मानफिका हाय न हाय तिरिं बिसि साबनि जाय तंमों बाय जों दिनै हाय जों ताकलाय नि जिमिन जों ताकलाय नि जाय तंमानि केनो जों 2021 abisi wasini edisi hapang chini bororong ni Tripura sarong ni ya phawata bubagra ni naikol mani bai Tripura mothani ya phawata government dong abarong ni government ni udukna mani bangai no sakthar mungbai no joto jaga wo chini sabjunal lo khlaijak sithang hne hangjak mani bai no sara Tripura rajyo wo khlaijak ei tong udukna na hekato chini edisi government ar bisingo no ya phangcheng ne dong keto kebang ma borok chini borok belekena dekto suppression depression chini bebak kemamano bahai ke chung dewaisa upilima pisinai bahai ke chini sini jak mangsenai chini hano bahai ke narung nai chini traditional culture mamno bahai ke narung nai abano wang chung nai ro kebang ma oha saka baksa ke ba kerikha hani bangai dofani bangai langma ro nai kebang mano tong engke moni bisingo a sakthar nai ro gothang baksa to baksa kha gothing kha haipano obono na chung hambai maro je chung tabo sujaro ke saka so sai phai mani abo jotoni sakthar mungbai no abani bang chung mano tini bahai no joto sakthar laija buri cherai joto no mat bai kaisa asok laija abani bagai tini ang obono no sanani muchugo chung tong thok di jaja khe tong thok di nungdi chadi jaja no nungdi chadi ar nini live je kathang tong mani bises ke tabok drugs nai ro no ang kok sarani musa obisi ketalo abo ke srai mungsi abo hamaria abani man jara drugs nai ro eba khen loi haya tong nai ro abo no jong tamanai ignore khai avoid khlai bisi ketang ni beba hamari jotoni saka sopai to abo no jini suwa mani अच्छा मैडम पाइ थाक सें मुंगो थांसनाय कताल सें मुंगखौ सानना जों थांसनाय दिनै तो गोबां मानो सावै मानखाना जेहेतु एनाउन्स खालायजाय दंमोन बा मियान थेके दिनै Tripura आइडल टप 7 नि जाय विनार नाय रक कप्लायनाय रक फर्स्ट सेकेन्ड थर्ड जे कप्लायनाय रक न दिनै ब्रक तक फाइनाय नै आमनेबो सायमान खाना दिनै ताखौ राहेल तमचमं Rupesh Devarma tei Rahel Koloi tei koroksa Susmita Devarma brok thampani tini ro brok tini phaiwai parpanu saipane japene apni songle no brok no besi trate mane lam songle brok no belekena khaksang borong ka chini no busa belekena khaksang chini borong ne aro chini bororo bises kai Tripura sarong ni emon talent emon raja ro 184 jona raja tongnai ro sara prithibhi o bir hojago juddho ro thani ketabo jara rosa nai ro borok bahai no chini bisi kobang ma talent hoijagoi tongo haipana tabo tuluk chini ADC government ni chini borong munang Suhel chini CM engke tek kebang mam uduk nanai ro borong ne bisi tikhena jong nokha idol Tripura ni idol kaisa oro tamanai jasai khlai jara kereng hanai jara chongjak nai ro
abar nang belai kana ane kapang ne hamjak mang te wishes bor te bo tamane te bo kasai phaitheng te bo bor kuchu kasatheng abo chini joto ne nge aje buma nge sing asirbat khayo te kaisa khena chini borok ro te prasar ke khela ro bahaina belai kana korongse ta football hoite arambho khlai ta bo jemon kwbangma jaga event karate ro jong nogo national international thangjak haifano china aram khena kubun dofaro orno rule khai to mane bangi chini borok ro no mangsa facilities roya kuchu kasana ni sujog roya amani bagai jong borni ganda ma bachanai te bocharai baslang kasai phaitheng drugs hai kaisa loi hai arone yakagai obai ke ta rusa mang te rungmung ro no buska te chai telang thangmana ob belai khena chini dofani bangi kaham ang borno best wishes khlayo te chini orom kilahang koro jong borno lamsogo Acha hambai menam na menam nengle sini winner ne rok ti prai dong ni winner ne rok khorok tham or jaga highway performance kai pinai sa phainai apni sangle boro bai baksa dana full nai to mane pungdai ainai na boro no te tv de thangnai Kibia borok belai kan sung borok no bukhabai na singi tongo borok phai sung borok bai baksana o bisi ketal no sung yasak nai khatong ma bai tong thong ma bai musa ma bai kan sung ba prung bare ni bisi ketal no yasak nai te keplai ngi phainai rok Tripura idol lo keplai ngi phainai rok borok no bahai ne sung khabai ne lam sogui tongo tabo busung na singi tongo borok mokal bai thang ba sak bai thang nu khabrok no ang to thangmaya ba nugli ya haibano dinila sung nuglai nei abon jini bisas poito bai sung na singi tongo ta menam bere boro nu ka sak bai thang nu ka mokal sak bai thang nu ya ko tine nok nei ke selfie dalai ne bile na yo na অবশ্যই তা যতন মকল bai thang bina no ke hambai loger ma bagai jotna hambai